ŋmaa etee shikpɔŋ yɛ Osu, ni adu ŋmaa. Ŋmɛnɛ ŋmaa miije kpo yɛ shikpɔŋ yɛ Osu, ni wɔtsi wɔbɛŋkɛ Osu nii amli lɛ, nibii saŋŋ etee nɔ ni atsu kusum ni abaaya ŋmɔ mli ni aku sɛɛ ni aba. Ŋmɔ mli yaa, atsu kusum saŋŋ yɛ shia ni kɛ obakwɛ Nuumo Klɔte ni etsu ekusum. No sɛɛ wɔyi mli kɛtee ni ŋmaa faŋŋ yaba nɔ. Amɛsɛɛ kuu mli lɛ, wɔyei ni nyiɛ sɛɛ kɛtee lɛ, ekomɛi yimɔ shi. Ni amɛnyiɛ hiɛ kɛba, ni amɛla ni abo shwe. No sɛɛ abashwɛ joo fioo eha amɛ, ni amɛjo, amɛgbɔle amɛkpaŋ, ni wɔji lɛ yɛ amɛnɔ nɔŋŋ. Ashɛ aku sɛɛ ekoŋŋ kɛba Nuumo lɛ mɔ naa, ni abaye ŋkpai kɛha nibii saŋŋ ni etee nɔ yɛ Osu. No nɔŋŋ mli hu lɛ, amɛwɔ ni ji dade lɛ, abaasha lɛ awo gbatsu lɛ naa, ni anyɛ atsu nakai nɔ kusum lɛ hu pɛpɛɛpɛ. No nɔŋŋ mli lɛ, Osu Osi Ayine ni ji Nii Nɔte Adumua, lɛ hu abasha lɛ awo gbatsu lɛ. Ni no mli nɔŋŋ, kɛ obakwɛ beni atato lɛ tsake ni nu bɔi shishwiemɔ, ni tsɔɔ akɛ shi Osumɛi kɛɛ amɛye manye yɛ amɛŋmaadumɔ mli. Wɔna hegbɛ wɔkɛ Osu Osi Ayine ni ji Nii Nɔte Adumua ni ji ejwɛ nɔ, wɔkɛ na sanegbaa ni naa nɔ ni ekɛɛ wɔ. Maha Osu maŋ muu fɛɛ omanye, ni maba manye kɛjɛ tsɛmɛi hu adɛŋ. Ŋmɛnɛ eji gbi wulu kɛha Osu. Eji gbi wulu hu kɛha Ga fɛɛ. Eshishi ji akɛ, kɛ aje nɔ kpakpa shishi lɛ, he fɛɛ ni aje shishi yɛ, etsaa nɔ. Ni wɔshwe ji akɛ, nɔ ni aje shishi yɛ Osu lɛ, ebaanyɛ ni etsɛŋe Ga fɛɛ. Wɔje shishi kɛ ekomefeemɔ, ni nyɛbaana akɛ be kukuoo, about otsi 2 loo otsi 3 mli nɛɛ, wɔfee kusum kɛbua Osu Kinka We jaase naa, ni akɛsha mli awo jaase lɛ mli. No sɛɛ ŋmɛnɛ eba lɛ akɛ biɛ nɛɛ ji he ni klɛŋklɛŋ Osu ni wɔba hiimeji lɛ, biɛ nɛɛ ji he ni amɛbato, ni amɛkɛ wɔmumɔi, wɔwɔi kɛ nii lɛ fɛɛ biɛ akɛbato. No hewɔ biɛ nɛɛ lɛ, onyɛŋ oye lumɔ, ni kɛ okɛɛ oye lumɔ tamɔ jaase aloo nɔ ko ni akɛ bo baa biɛ, ja Nuumo Klɔte esha bo ewo biɛ nɛɛ. Lɛɛlɛŋ, wɔkane be aahu, he ni ana, he ni ana, ŋmɛnɛ nakai be lɛ eshɛ. Ni ŋmɛnɛ wɔŋmaa faa nɛɛ, nyɛ fɛɛ nyɛbaana akɛ lɛɛlɛŋ atsu kusum enyɔ. Osu dade, ni ji wɔ dade wɔŋtsɛ, aloo nɔ ni mɔ ko baakɛɛ dade wulɔmɔ, ni eba nɛɛ ashako lɛ awoko biɛ. Ejaakɛ naagba yɛ Osu. Naagba yɛ Osu, toiŋjɔlɛ kwraa ni wɔtaoɔ, wɔnaaa eko yɛ Osu. Shi ŋmɛnɛ ekomefeemɔ hewɔ, nyɛbaana akɛ wɔ fɛɛ wɔfee ekome. Ni jaase lɛ kɛ tsɛmɛi, nyɛbaana akɛ abɛku kɛ ejurɔ. Osu Kinka We kɛ Osu Ashanti lɛ fɛɛ yɔɔ biɛ nɛɛ. Ejaakɛ gbatsu nɛɛ Ashanti lɛ kwɛɔ nɔ. Shi Osu lɛ fɛɛ ni. No hewɔ ŋmɛnɛ Kinka We kɛ Ashanti lɛ kɛ akutsei enyɔ ni eshwɛ mli blublu fɛɛ yɛ biɛ nɛɛ. Ni akɛbafee kusum akɛ asha Osi Ayine awo gbatsu nɛɛ mli. Ebɛ lɛ akɛ ŋmɛnɛ ni asha Osi Ayine nɛɛ bɛ naagbee ni. Mɛi krokomɛi hu baanyiɛ sɛɛ. Mɛi babaoo yɛ ni abaasha amɛ. Ejaakɛ mɔ kɛ mɔ woɔ nɔ ni eyaa. Mɛi krokomɛi hu yɛ ni esa akɛ amɛbafata he. Ŋmɛnɛ ni miba nɛɛ, no etsɔɔɔ akɛ agbe naa. Wɔmiitao wɔkɛɛ nyɛ moŋ akɛ shishijee yɛ nɛ. No hewɔ nyɛbɔa mɔdɛŋ ni nyɛkwɛa, nyɛnyiɛa sɛɛ. Nyɛkɛ nyɛkamlɛsɛɛ anyiɛ sɛɛ ni wɔkwɛ akɛ lɛɛlɛŋ, nɔ ni shishi ni wɔje ni wɔkɛɛ akɛ Osu miifee ekome lɛ, abaana nakai ekomefeemɔ lo. Wɔhiɛ wɔyaa, wɔyaa wɔsɛɛ. Ŋmɛnɛ kɛ nyɛba biɛ nɛɛ, wɔmiibi tsɛmɛi ajɔɔmɔ kɛha mɔ fɛɛ mɔ ni eba biɛ nɛɛ, titri ji kusumfeelɔi. Amɛna wɔ mɔbɔ. He ni wɔgbee shi yɛ, awa wɔ ni wɔte shi, koni naagbai fɛɛ ni yɔɔ lɛ aje esɛɛ. Ŋmɛnɛ ni mi hu miba biɛ, mikɛɛ mi hu miba biɛ, mɛi ni eshwɛ fɛɛ anyiɛ sɛɛ. Wɔŋmɛŋmɛ wɔtsui ahe. Oo, mi mibɛ mli ni aje shishi. Jeee mɔ fɛɛ mɔ baahi mli ni abaaje shishi. Shi miitao makɛɛ akɛ mɔ fɛɛ mɔ baahi mli ni abaagbe naa. No, esa akɛ wɔkpa gbɛ. akɛ mɔ fɛɛ mɔ ni ole akɛ oyɛ sɛɛ, saamɔ oyi, wɔmiiba. Ja Osu ekwɛ mama kpakpa ebu. Ja Osu efee ekome. Ja Osu edamɔ shi dani wɔbaana toiŋjɔlɛ. Enɛ ni wɔfeɔ nɛɛ, wɔmiifee wɔha Osu maŋbii. Lumɔ aba, lumɔ aba, kɛ maŋbii lɛ, bɛ nɛgbɛ lumɔ yɔɔ? Maŋtsɛ aba, maŋtsɛ aba, kɛ maŋbii lɛ, bɛ nɛgbɛ maŋtsɛ yɔɔ? Jaase aba, jaase aba, kɛ maŋbii lɛ, bɛ nɛgbɛ jaase yɔɔ? No enɛ fɛɛ ni wɔfeɔ nɛɛ, wɔmiifee wɔha maŋbii. Wɔkɛɛ amɛkɛ amɛtsui kɛ sɔlemɔ, ekomefeemɔ, amɛkɛnyiɛ wɔsɛɛ. Wɔmiikpa amɛ fai. Shi ajɔ ee, ajɔ shi aha wɔ. Ŋmɛnɛ ni wɔje shishi nɛɛ, kɛya wɔhiɛ, toiŋjɔlɛ aba. Naagbee moŋ lɛ, akɛɛ akɛ lɛɛlɛŋ, Osu kɛɛ, ni Osu efee. Osu kɛɛ ekomefeemɔ. Osu kɛɛ toiŋjɔlɛ, ni Osu efee. Ni miikɛɛ akɛ shia wulu lɛ mli wɔta, shikpɔŋ wulu lɛ, hiimeji adiɛŋtsɛ ko lɛ mli wɔta. Nuumo Klɔte, aloo jeee nakai okɛɛ? Hewɔ ekomefeemɔ, no ji nɔ ni ŋmɛnɛ jeee shishijee nɛ, shi enɔtsamɔ nɛ. Tamɔ bɔ ni mitsɔ hiɛ mikɛɛ, nyɛbaayɔse akɛ be mli ni agbe kusum lɛ naa pɛ, ni lɛɛlɛŋ obleku lɛ shwie shi. Nugbɔ gbele naa, ni eŋɔ jɔɔmɔ eha wɔ fɛɛ. Wɔkɛ nɛkɛ jɔɔmɔ nɛɛ jɛ hiimeji lɛ akoyɛ shishi. Yɛ ŋmɛnɛ wɔgbaa ni ji he ni wɔ fɛɛ wɔtaoɔ wɔsane naa yɛ, he ni hiimeji lɛ jɛɔ ni amɛkɛ wiemɔ kpakpa haa wɔ. Wɔkɛ shɛɛ wiemɔ nɛɛ jɛ biɛ. Mikɛɛ Nuŋtsɔ ajɔɔ mɔ fɛɛ mɔ, ejɔɔ Ga tɛte kɛ tɛtɛ. Mina nuu akɛ oo, afi nɛɛ ni Aduŋma, nu eshwieee shi. Mɛi komɛi kɛɛ nɔ ko efeee nɛkɛ, enɛ efeee nɛkɛ. Lɛɛlɛŋ kɛ tɔmɔ ni wɔtɔ̃ aŋɔ ake wɔ. Wɔsɛɛ afi ekafee nɛkɛ dɔŋŋ. Ana wɔ mɔbɔ ni wɔgbɛ ni wɔfã akɛ wɔya shɛ. Nɔ ni baafee amane, haomɔ kɛ jaramɔ, ajie wɔ kɛjɛ mli. Shi moŋ efee shwelemɔ kɛ nɔyaa. Akɛɛ kɛ wɔna yoo hɔlɔ, wɔna lɛ kɛ bii ee. Wɔbii hu ana nitsumɔ ni amɛtsu, ni ana eko ni akɛkwɛ shia. Wɔsɛɛ afi benɛ nɛɛ, wɔtaŋ shi nɛkɛ. Shi moŋ, be ni nyɛbaaba biɛ fɛɛ eyi. Wɔsɛɛ afi lɛ kɛ owo ni yɛ hu obaŋ biɛ. Ejaakɛ no mli lɛ kunimyeli mli wɔyɔɔ. Wɔmiibi jɔɔmɔ, wala, nɔyaa kɛ shwelemɔ wɔha maŋ muu fɛɛ. Nuŋtsɔ aye abua wɔ, tsɛmɛi aye abua wɔ. Amɛdamɔ mli amɛha wɔ, koni wɔsɛɛ afi kɛ wɔbashɛ biɛ nɛɛ, wɔna fe nɔ ni wɔnaa nɛɛ, ni wɔna yɛ omanye mli. Tswa, ni omanye abla wɔ. Wɔna hegbɛ wɔkɛ onukpai ekoŋŋ na sanegbaa, ni lɛ hu ebajale nibii saŋŋ mli etsɔɔ maŋbii ni maŋbii abo toi. Ao, nɔ ni eshwie shi ŋmɛnɛ lɛ, eji okadi kɛha wɔ ekomefeemɔ ni wɔje shishi. Wɔna, wɔle tsɛ wɔle akɛ shi Osu lɛ, ntintin yɛ mli, ejaakɛ afi babaoo. Shi afi nɛɛ, wɔtame ko wɔkɔ wɔmɔ wɔnɔ akɛ shi bɔ fɛɛ bɔ ni eji lɛ, wɔbaakwɛ ni wɔjaje maŋ ni ekomefeemɔ aba. He ni nii nɛɛ je shi jɛkɛjɛ ji wɔtsɛ ni etsɔ esɛɛ ni ji wɔnuu King Kadowona. Misɛɛ afi lɛ mli bebeebe ni ekɛ nɛkɛ wiemɔ nɛɛ ŋmɛ shi. Mi tuuntu ekɛwo midɛŋ akɛ mikwɛ ni ekomefeemɔ aba. No afi nɛɛ shishijee lɛ, ekɛɛ mi akɛ shi afi nɛɛ afee wɔ reconciliation kɛha maŋ. Gbɛ fɛɛ gbɛ nɔ ni abaatsɔ ni abaafee ni ekomefeemɔ aba, akwɛ ni afee nɔ ko. Lɛɛlɛŋ, nɔ ni wɔsumɔɔ, Nyɔŋmɔ hu sumɔɔ, ebaatsɔ esɛɛ. Shi nɔ ni ekɛŋmɛ shi lɛ, wɔŋmɛɛɛ. Esa ni wɔtsa nɔ, ejaakɛ nɔ ko ni kɛ tsui nɔ. Wɔbɔ mɔdɛŋ wɔkɛ wɔnane ma shi. Kɛ wɔ dabi, esa ni wɔtsɛ biɛ kɛ biɛ fɛɛ ni wɔta shi. Ejaakɛ gbɔmɛi komɛi ji wɔ. Mɛni wɔ play ɔ? Makɔ minyɛmi lɛ, taflatsɛ, esa ni masusu he. Lɛ ebaakɔ mi lɛ, esa ni lɛ esusu he. Ni bɛ, kɛ wɔnyɛmi nɛkɛ, bɛ agbɛnɛ bɛ gbɔ mɔ ji mɛi ni baaye wɔnɔ, baakwɛ ni wɔnibii amli ni afee nɛkɛ. Hewɔ bɛ esa ni wɔkɛ wɔyitsei ashi lɛ. Lɛɛlɛŋ, ebɛ easy. Shi nɔ fɛɛ nɔ shishijee lɛ, obaana mɛi fioo kɛjo foi lɛ, kɛ amɛna enɛ gbɛ, mɛi fɛɛ baanyiɛ sɛɛ. Wɔfee kusum babaoo. Wɔkpata hiimeji kɛ nibii, ejaakɛ loomɔ kɛ nibii fɛɛ jeje mli. Wɔfɔlɔ tsinai kɛ nibii fɛɛ kɛkpa fai. Kɛ ale nɔ ni naabu komɛi ashishi mɛi komɛi kɛ nii lɛ. Wɔkpata nɛkɛ majua nibii fɛɛ fɛɛ. Wɔfee asafobii fɛɛ fai ekome. Wɔfee owa wɔyei fɛɛ ekome. Wɔbɛ agbɛnɛ, esa ni wɔŋmaa dumɔ mli, wɔdu ŋmaa, ekomefeemɔ ŋmaa, no du ŋmɛnɛ afi nɛɛ nɔ ni wɔdu. Ni wɔbafã ekomefeemɔ ŋmaa. Lɛɛlɛŋ, Yehowa Nyɔŋmɔ ye ebua wɔ. Wɔkusumfeemɔ naagbee lɛ, wɔbaana akɛ shi Nyɔŋmɔ eshwie shi, ŋwɛi etsake, ni tsɔɔ akɛ shi hiɛmɛiji emɔ wɔ, Yehowa diɛŋtsɛ ejɔɔ nɔ eha wɔ. Bɛ numɔi komɛi ni wɔkwɛ, ni wɔjaje jaase lɛ, jaje lɛ fɛɛ, ni ji osia nɛɛ. Ni jaase lɛ kwɛ ni etsu kusum nɛɛ fɛɛ kɛha lɛ kɛ nibii nɛɛ. Wɔle akɛ shi gbatsu lɛ ji wɔyitso, bɛ esa ni ŋmɛnɛ wɔkɛ lɛ aba, wɔbasha lɛ wɔgbatsu lɛ, bɔ ni afee ni ekusum lɛ fɛɛ aye emuu. Ŋmɛnɛ wɔbasha lɛ, wɔsha wɔdade hu, wɔŋtsɛ hu wɔwo mli. Obaana akɛ shi miishɛɛ biɛ nɛɛ, bɔ ni ona ni asafobii lɛ, biɛ kɛ biɛ fɛɛ. Eko bako nɛkɛ dani fe afi babaoo. Ni afi makɛɛ akɛ shi 200 nɛɛ, ekomefeemɔ nɛkɛ bako dani. Wɔda Yehowa shi akɛ shi eha wɔ nɛkɛ jwɛŋmɔ kɛ hewalɛ nɛɛ wɔnyɛ wɔfee. Wɔmiida wɔ fɛɛ ashi. Ni wɔmiida wɔtsɛmɛi saji fɛɛ ni tee, mɛi ni tswa sɛi anɔ ni amɛshishi ni wɔtee, amɛ fɛɛ amɛdamɔ shi, ejaakɛ amɛ fɛɛ yɛ mumɔ mli amɛwa wɔ. Wɔkɛbashɛ ni wɔshɛ nɛɛ. Ni kɛkɛ ni mawie ji akɛ shi mɔ fɛɛ mɔ aŋmɛ etsui. Kɛ omɔ ole akɛ shi ojɛ mɔ ko yɛ be sa mli ni bo diɛŋtsɛ ole akɛ bo ojɛ lɛ. Yɛ nɛkɛ ekomefeemɔ mli nɛɛ, oyɛ gbɛ po ni kɛ ona lɛ ni otsɛɔ lɛ. Ejaakɛ obaakwɛ Osu lɛ hewɔ, ekomefeemɔ hewɔ. Enɛ bɛ miigbele. Ni mitee shi, mi diɛŋtsɛ mitsi mibi kɛ wɔnyɛmimɛi akɛ esa ni ekomefeemɔ aba. Mɔ ko hu baanyɛ efee nakai. Hewɔ wɔmiitao ekomefeemɔ, ni amɛ oblahii abii amɛkɛtswa maŋ. No hewɔ kɛji amɛnyɛɛɛ amɛfee ekome lɛ, belɛ nɔ ni wɔfeɔ fɛɛ baafee efolo. No hewɔ wɔmiikpa amɛ fɛɛ fai akɛ shi kɛtsɔ asafo lɛ nɔ kɛbote maŋbii amli lɛ, wɔmiikpa amɛ fai ni amɛ fɛɛ amɛfee ekome. Ni agbɛnɛ wɔye wɔkusum nɔ, ejaakɛ kusum ji nɔ ni hiɛ wɔ. Kusum ji nɔ ni akɛ jɔ, kɔkɔ yɛ mɔ, omaŋ, okusum ji nɔ ni, nɔ, omaŋ akɛ nɛkɛ nɛkɛ. Wɔ fɛɛ wɔkɛ wɔyawo wɔkusum kɛ wɔnibii afeemɔ mli. Bɔ ni afee ni kɛji maŋ ya, wɔ fɛɛ wɔfã wɔya. Wɔbɛ amaniɛ ni maha amɛ ji akɛ shi afi lɛ eba, wɔna ni shishijee. Be ni afi lɛ baalɔgɔ nɔ eba, bɛ wɔkpɛ wɔhe fe nɛkɛ. Ni wɔbaasumɔ ni wɔna wɔbahiɛ biɛ. Subaŋ komɛi ni akrɔkrɔ ni abuuu mɔ kɛ nibii lɛ, nomɛi titri ji nɔ ni gbaa wɔsɛɛ, ni Osu lɛ tsutsu ko lɛ, ebɛ lɛ nakai. No hewɔ wɔbaakpa amɛ fai, amɛdɔdɔ amɛlilɛi amli. Koni miitsɔɔ kɛji okɛ onukpa kpe ni okɛ onukpa baawie lɛ, ole bɔ ni okɛ lɛ baawie. Ejaakɛ maŋsɔ lɛ sɛɛ efo. Tswa omanye aba ni. Kusum lɛ bafee omanye, ni mɛi nya he, ni mɛi amii shɛ amɛhe.